Count el mo er a batter, a one ball me a one strike. First pitch, a wild pitch, me a count el mo er a batter, a two balls me a one strike. Wild pitch ball, a count el mo er a batter, three balls me a one strike. Hit by pitch, runner advance el mo er a first. Ladenguu ngike el number 4 batter el ousekool el shortstop, Teong Ise. First pitch e ng hit by pitch. Me a runner advance el mo er a first. Diak a out, ng ngar er ngii a runner er a first me a second. E kede nguu a batter, Ngemaes Meltel. Me ng melemolem el diak a out. Runners er ngii a second me a first. Count el mo er a batter, two balls me a one strike. A count el mo er a batter a full count. Caught looking. Strike out. One out, e ng ngar er ngii a runner er a first me a second. E de nguu ngike el clean up batter, Alikan Uldak, el mo mengelebed. A count el mo er a batter, Alikan, two balls me a one strike. Swing and a miss, a count er chelechang a 2-2 el mo er a batter, Alikan. Base on ball, mo er a batter Alikan. E lak denguu a batter Sire Idesmang, mo mengelebed. Ng advance a runner, me a score er chelechang a mla mo 1-0, Braves Agats. Strikeout el mo er a batter, Sire. El a dekuk nguu a Warren Kumaichi el me mengeleb. Two out, runners in the corners, e nguu a batter Warren el me mengeleb. Count el mo er a batter a two balls me a one strike. Count el mo er a batter a mla mo two balls me a two strike. Wild pitch me a runners a advance, el score a mla mo 2-0 Braves. Beautiful defensive play by the pitcher, Kesselly. Three out. A team er a Braves a mle blak a rengrir e otuu a two el score. Me a score er chelechang a mla mo 2-0 Braves. E a mo mengeleb el ngilosokol, left fielder, Kaikoa, team er a Dutchers. Count el mo er a batter a two balls me a one strike. Beautiful outside corner el mo er a batter me a count er chelechang a mla mo 2-2. Swing and a miss and strike out for out number 1. El kede nguu a batter Kesselii. Base on ball. El a donguu ngike el ousekool center fielder, Pomai. Runner a mle bekerurt me ng ruul er a second. Stolen base by Kesselii. Beautiful play by the catcher. A count el mo er a batter a 2-2, e two outs. Count el mo er a batter a full count, two out, diak a runner er a base. Base on ball. El a donguu ngike el clean up batter, Sechelong, el ousekool third base. Beautiful play by the second baseman. A score a melemolem el 2-0. Braves a Cats. Count el mo er a batter a two balls me a one strike. Nice hit el mla er a batter, second a Tommy. Safe er a first. Batting catcher, Giovanni. Count el mo er a batter a two balls me a one strike. E ng olbedii el mo er a center, runners a remurt. Lak donguu ngike el center fielder, Ryson Takesi, el me mengeleb. Count el mo er a batter, Ryson, a two balls me a one strike. Runners in scoring base, diak a out. Wild pitch, me a runner a safe er a home. A score a mla mo 3 to 0, Braves. A count el mo er a batter, Ryson, a three balls me a one strike. Wild pitch, e ng remurt a runner, e safe er a home. A score a mla mo 4 to 0, Braves Agats. Wild pitch, e runner a remurt el mo er a second, me a lebo kerurt me ng safe er a second. Count el mo er a batter, a full count. Foul ball, return a runners. Base on ball, runner advance. Runners a return. A count el mo er a batter, 2-2. Swing and a miss for out number 1. Beautiful outside corner for strike number 2. Count el mo er a batter a 2 balls me a 2 strike. Full count el mo er a batter. Caught looking, strike out for two outs. Tip, me a count el mo er a runner, 2 balls me a 2 strike. Count er chelechang a full count el mo er a batter. Base on ball, mo er a batter. Count el mo er a batter, 2-2. Foul ball. Runners on the corners, count el mo er a batter, a desisiu, 2-2. A count a melemolem, 2-2. Count el mo er a batter, a full count. Advance a run el mo er a first, base on ball. Two out, e full base. E kede nguu a Teong el mo mengelebed. Swing and a miss for two strike and one ball. Mo er a batter Teong. Caught looking for out number 3. A team er a Braves a kmal mle blak a rengrir el 0-2 a 3 el teng, me a score er chelechang a 5 to 0, Braves. Nice defensive play by the first baseman. Me a out er chelechang a one out. Beautiful inside corner. Me a count el mo er a batter a two strike me a one el ball. Count er chelechang a mla mo two balls me a two strike me a batter. Swing and a miss, strike out for out number 2. Tip and a foul, me a count er chelechang a two strike me a one ball. Count er chelechang a mo two balls me a two strike. Foul ball. Me a count er chelechang a dirk melemolem, two balls me a two strike. Pippin Farm, me a Kangta a dirrek el melemolem el two balls me a two strike me a batter. Count me a batter, a full count, two out. Swing and a miss for out number 3. Lak bo mo open er sel top er a dul, e a donguu ngike el third baseman, Ngemaes Meltel. Count el mo er a batter, two balls me a one strike. Count me a batter, three balls me a one strike. Wild pitch, base on ball, mo er a batter Ngemaes. Lak donguu ngike el first baseman, Alikan Uldak, me mengeleb. Count me a batter, two strike me a one ball. E ng meleb el mo er a outfield. E a runners a dirk remurt. Stand up double mo er a batter Alikan. E melemolem el diak a out. beautiful pitch a count er chelechang a 2 strike me a 1 el ball el mo er a batter. Wild pitch me a batter el mla dud a ruchel er a home e safe. Score er chelechang a mla mo 6 to 0. Braves a kat. Melemolem el dirk diak a out. Runner a ngar er a third. E count el mo er a batter a 2 strike me a 1 el ball. Count er chelechang a 2 strike me a 1 el ball el mo er a batter. Swing and a miss for out number 2. Swing and a miss, me a count er chelechang, 2 strike me a 1 el ball el mo er a batter. Count er chelechang a mla mo 2 balls me a 2 strike el mo er a batter. Swing and a miss for out number 3. Team er a Braves a mle blak a rengrir, otumii a ta el teng, me a score er chelechang a mla mo 6 to 0, Braves. Tia di reminder el mo er a players, me ng kmal mekeald me kom mo mesisiich el mlim a ralm. E kede ngar er a last el inning, a Dutchers a ousbech a 6 el teng el continue er a game, e ousbech a 7 el cuts. A next el game a mo er a delongelel a Padres me a Rays. sel pitcher, Mikiwo. Count er a mo er a Mikiwo a two balls me a one strike. Count er chelechang a mlo mo three balls me a one strike el mo er a batter. Base on ball el mo er a batter Mikiwo. Count el mo er a batter a two balls me a one strike. Runners on first. Count er chelechang a three balls me a one strike. Base on ball, me a advance a runner el mo er a first me a second. Di melemolem me diak a out. Full pitch el mo er a pitcher, me a count er chelechang a mo two strike me a one ball el mo er a batter. E ng mle udoud a klou el udoud. E ng di er a second. Beautiful double play. Na team er a Braves. Chelechang two out. E runner a ngar er a first. E a count el mo er a batter a one ball me a one strike. Swing and a miss, and that's the ball game. Final score, a 6 to 0, Braves a mlo mesisiich. Mereched me ng dimlak bo dungii el kasbes. E kldriied el mo a rechedong se clubhouse. Ta er a ungil basio er a chelsel a Ngeremlengui. Mera el ungil beluu. Ulekum ak ngar er isei. O, sel belngel ta sils er a Langkatei. Bo kurerei aike el omililei. Kau a ngar er sel a kursichii. Me a lechub e ng oldeches e ko rekei ni mna. Yeah. O, sel belngel ta sils er a Langkatei. Bo kurerei aike el omililei. Kau a ngar er sel a kursichii. Ia me a lechub e ng oldeches e ko rekei ni mna. Ng merael el uoi, ng mereched me ng dimlak bo dungii el kasbes. E kldriied el mo a rechedong se clubhouse. Ta er a ungil basio er a chelsel a Ngeremlengui. Mera el ungil beluu. Ulekum ak ngar er isei. O, sel belngel ta sils er a Langkatei. Bo kurerei aike el omililei. Kau a ngar er sel a kursichii. Ia me a lechub e ng oldeches e ko rekei ni mna. O, sel belngel ta sils er a Langkatei. Bo kurerei aike el omililei. Kau a ngar er sel a kursichii. Me a lechub e ng oldeches e ko rekei ni mna. Sel clubhouse, ta er a ungil basio er a chelsel a Ngeremlengui. Ng mera el ungil beluu. Ulekum ak ngar er isei. O, sel belngel ta sils er a Langkatei. Bo kurerei aike el omililei. Kau a ngar er sel a kursichii. Ia me a lechub e ng oldeches. Benitez. Di duisii a rokui el buil, mo soal er ngii e obes a ngerachel el kirel meruul. Sechelikali, kom mo lemengerei er a irechar, ngika el chimo el di melikuek. Kom mekerei e ng kot er a meringel a bo doruul er isel mle delongelel. A ra telemall e a diki. Kora kmal meterasel. Ak di ouketuil er a telbilel me a ngerachel. Di meitang e kau a di ua a bla kalleko. Sechelikali, mo lemengerei er a irechar, ngika el chimo el di melikuek. Ng omengerel e ng kot er a meringel a bo doruul er isel mle delongelel. Ngak a mesisiich el lorkedau e ng torau. Kuk di mei me mngerachelel. Le ngak a rael a bemsesei e mrenges aika e kuk ekelii a betik er a renguk. E ngak a rael me bemsesei e mrenges aika kuk ekelii a betik er a renguk. Medal a 2 minutes e ng start aika el game. Medal a 2 minutes e ng start aika el game. Mo oluii a lineup er a Rays. Ngike el first batter el ulsekool center field a Andy. Ngike el second batter el ulsekool left field a Garnet. Third batter el ulsekool third baseman a Tuchur. Fourth batter el ulsekool catcher a Ruetei. Fifth batter el ulsekool pitcher a Rodney. Sixth batter el ulsekool shortstop a Ian. Seventh batter el ulsekool first baseman a Zion. Eighth batter el ulsekool second baseman a Demei. E last batter el ulsekool right field a Chloe. Ia, defensive lineup er a team er a Padres a catcher Xid, first baseman Xyler, second baseman Dacha, third baseman Minami, shortstopper Melu, left fielder ngklel a Keith, center fielder Damon, e right fielder Blau, e pitcher tir el ngar er a mound a Simer. Me kede mo nguu ngike el ichiban bat er a team er a Rays, Andy. Count el mo er a batter a one ball me a one strike. Count el mo er a batter a three ball, one strike. Tip and foul, me a count el mo er a batter a full count. Base on ball. Brings up batter Garnet, el ulsekool left field. Wild pitch, me a runner er a first, a ne steal er a second. Tip and foul, me a count el mo er a batter a two strike, me a one ball. Runner a kmal bekerurt, me mla ruul er a third. Tip in a foul. Me a count a melemolem el two balls me a two strike. Melemolem el diak a out, e runner a ngar er a third. Me a lebo a btul el mo er a outfield. Runner a home, a dirk remurt. E ng remurt, ng mla er ngii a error. Stand up triple. One RBI el mo er a batter Garnet. Score er chelechang a mla mo 1-0, Rays a. Chelechang a ngar er ngii a runner er a third, e a donguu a batter Tuur. Ng ngar er ngii a triple error, me a runner el mla third a steal er a home, me a score er chelechang a mla mo 2-0, melemolem el diak a out. Count er a mo er a batter a two strike me a one ball. Strike out. Number one out brings up er a batter, Ruete, also catcher. Count el mo er a batter a one ball me a one strike. Swing and a miss, me a count er chelechang a mla mo two balls me a two strike. Cut looking, strike out, me a out er chelechang a mla mo two outs. Brings up batter Rodney, local pitcher. Count el mo er a batter a three balls me a one strike. Swing and a miss, me a count er chelechang el mo er a batter a full count. Swing and a miss for strikeout. Three outs. Team er a Rays a kmal mle blak a rengrir er a otuu a tulteng me a score er chelechang a mla mo 2-0 Rays. Ng kede ngar er a bottom er a first inning, e kede kuk otemting er a Ichiban bat el ousekool el center fielder, Damon. Count el mo er a batter, one ball me a one strike. Count el mo er a batter a mla mo two balls me a one strike. Count er chelechang a mla mo three balls me a one strike el mo er a batter, Damon. Beautiful inside corner for strike number two, me a count er chelechang a mla mo full count. Swing and a miss for out number one. Brings up batter Simmer el ousekool el pitcher. Count el mo er a batter a two balls me a one strike. Count el mo er a batter a mla mo three balls me a one strike. In there for strike two, me a count er chelechang a mla mo full count el mo er a batter Simmer. Base on ball el mo er a Simmer, advance el mo er a first. E le ngike el mo mengelebed e ng tirke el shortstop er a team er a Padres, Melu. count el mo er a batter a three balls me a one strike. Base on ball, me a runners a advance el mo er a first me a second. E dotomtii ngike el clean up batter, Xyler. Count el mo er a batter, Xyler, a two balls me a one strike. Melemolem el dirk one out, e runners on the bases. Swing and a miss for two balls and two strike el mo er a batter. Count el mo er a batter, Xyler, a mla mo full count. E one out. Tip and foul, me a count a remain el full count. Wild pitch, me a runner el mla er a second a mla ngar er a home. Return a runners. E mla tmuu a score, me a score er chelechang a mla mo 2 to 1. Dirk melemolem el one out. E lak denguu a batter, Xid. E a count el mo er a batter a one ball me a one strike. Hit by pitch. Advance a runner el mo er a first. E ngike el mo mengelebed, ngike el ousekool el third base, Minami. Full base, e one out. E count el mo er a batter a one ball me a one strike. Count er chelechang a mla mo two balls me a one strike el mo er a batter. Wild pitch me a runners a remurt. E home ngike el mla er a third. Me a score er chelechang a mla mo tie el 2 to 2. Wild pitch, me a runner el mla er a third a mla ngar er a home. Score er chelechang a mla mo 3 to 2, Padres oba lead. E a out a dirk remain el one out. One out, runners on the corners, ngike el mo mengelebed, ngike el ousekool el second base, Tasha. Swing and a miss, strike out for out number 2. E ngike el mo mengelebed, ngike el ousekool el right fielder, Blau. Count el mo er a batter a mla mo two balls me a one strike. Wild pitch, me a runners a remurt. E score er a mla er a durt, me a score er chelechang a mla mo 4 to 2, Padres. Count el mo er a batter a mla mo three balls me a one strike. E ng olbedii el mo er a pitch, a pitch a mdir. 1-3, out. Padres a kmal mlo blak a rengrir er a 0-2 a 4 el score, me a score er chelechang a mla mo 4 to 2, Padres. Count el mo er a batter a one ball me a one strike. Diak a out. Swing and a miss for two strike and one ball mo er a batter. Count el mo er a batter a two balls me a two strike. Swing and a miss, strike out for out number 1. Swing and a miss, me a count er chelechang a two strike me a one ball mo er a batter. Swing and a miss, strike out for out number 2. Tip and a foul, me a count el mo er a batter a two strike me a one el ball. Count a mla mo 2-2 el mo er a batter. Foul ball, me a count a remain el two balls and two strike. Mereng a telkib el error, me a runner a mle safe er a first. Ng advance el mo er a second. Lak bo nguu a batter Chloe el mo mengeleb. A count el mo er a batter a two strike me a one el ball. Runner on scoring bases e two outs. Cut looking, strike out el mo er a batter. Lak bo nguu ngike el ousekool el left field, Keith. Tip and foul, count el mo er a batter a two strike me a one el ball. Base on ball. Lak bo nguu ngike el ousekool el center fielder, Damon. Count er chelechang a mla mo two balls me a two strike. Runner a kmal bekerurt me ng locha er a second. El count el mo er a batter a full count. Wild pitch, me a runner a mla second, a third, e advance a runner el mo er a first. E le ngike el mo mengelebed, ngike el ousekool el pitcher, Simer. Diak a out, e runners on the corners. Ngike el mo mengelebed a Simer. Wild pitch, me a runners a mla remurt. One score in, me a score er chelechang a mla mo 5 to 2, Padres. Wild pitch, ngike el runner a mla er a second, a third. Diak a E dirk melemolem el diak a out, e a count el mo er a batter a three balls me a one strike. Swing and a miss, me a count er chelechang a mla mo full count el mo er a batter. Base on ball, me a out a melemolem el diak a out. E ngike el mo mengelebed, ngike el shortstop er a team er a Padres, Melu. Runners on the corners, diak a out. E a count a dirk melemolem el one ball me a one strike. Count er chelechang a mla mo two balls me a one strike el mo er a batter Melu. Wild pitch, me a runners a rirurt, e mla tmuu a one score, me a score er chelechang a mla mo 7 to 2. Swing and a miss for out number 1. E le ngike el mo mengelebed, ngike el ousekool el first baseman, Xyler. Count er chelechang a mla mo two balls me a two strike. Swing and a miss and strike out. Me a out a mla mo two out. E le ngike el mo mengelebed, ngike el ousekool el catcher er a team er a Padres, Xid. Wild pitch, me ngike el runner a mla third, a Ruchorech a home. Score er chelechang a mla mo 8 to 2. Nice hit el mla er a batter. E a kede nguu ngike el ousekool third baseman, Minami. Runner el mla first a kmal bekerurt me ng er a second. Count el mo er a batter a two strike me a two el ball. El mo el dirk one out. Swing and a miss for three outs. Team er a Padres a mle blak a rengrir el otuu a four el teng me a score er chelechang a mla mo 8 to 2, Padres. E a kede ngar er a last el inning, e a Rays a ousbech a six el melemolem, e a lak e te mo maike. Tia di reminder me a rokui el chad el kmo ng kmal mekeald me kom mo mesisiich el mlim a ralm. Count el mo er a batter a two balls me a one strike. Count er chelechang a mla mo three balls me a one strike el mo er a batter. Outside corner, beautiful strike el mo er a pitcher me a count er chelechang a mla mo full count. Swing and a miss for out number 1. Beautiful outside corner for strike number 2. Ngii el chelebed el mo outfield, e ng mo er a right field. Runners a dirk remurt. Two base hit el mla er a batter. Melemolem el one out, a count el mo er a batter a one ball me a one strike. Wild throw, me a runners a remurt. El mo er a home, me safe er a home, me a score er chelechang a mla mo 8 to 3. Correction, a runner a lmuut el bak el mo er a third. Count el mo er a batter a three ball me a one strike. Swing and a miss for two strike. Count el mo er a batter a full count. Swing and a miss. E score ngii el mla er a third, me a score er chelechang a mla mo 8 to 3. Ball four, walk a runner, advance a runner me a first, a out a melemolem el one out. Outside corner for strike two. Hit and foul, me a count a remain two strike me a one ball. Cut looking, strike out. El out a mla mo two out. Count el mo er a batter er a full count. Nice hit el mla er a batter, a runners a remurt. Fair ball. One score in. Stand up double. One RBI el mla er a batter. Beautiful outside corner. Count er chelechang a mla mo two strike me a one el ball. Three out, and that's the ball game. Final score, 8 to 4, Padres. Kom kmal mesulang, alii a komi. Era